Komandu Jerál PNTL liuhusi relasaun públiku rejista insidente hamutuk 21 no asidente tráfiku hamutuk 14 iha períodu kampaña eleisaun prezidensiál. Xefe Departamentu Relasaun Públiku PNTL, Superintendente Xefe Armando Monteiro, informa ida-ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o konferénsia imprensa iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili, segunda-feira semana ne'e. Portavós ne'e informa, akontesimentu hirak ne'e iha munisípiu Lautém akontese asidente tráfiku, enkuantu vítima hirak ne'e ida lakon vida no na'in-sia kanek todan hafoin partisipa kampaña eleisaun prezidensiál ba kandidatu independente Jenerál Lere Anan Timur ho númeru sorteiu 8. Ohin Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi relasaun públika sei atualiza situasaun seguransa husi dia 1 até dia 6, loron domingu horisehik ninian. Husi semana ida-ne'e ninia laran, Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste rejistu insidente hamutuk 21 no asidente tráfiku hamutuk 14 iha períodu kampaña eleisaun prezidensiál. Husi akontesimentu ida-ne'e, asidente tráfiku ne'ebé mak be grave, rezulta ita-nia sidadaun lakon vida iha munisípiu Lautém, rezulta vítima ida fatál liu, mate, no na'in-sia sira seluk hetan kanek. Aleinde ne'e, kazu insidente ne'ebé akontese iha munisípiu Baucau no Viqueque rezulta vítima na'in 16, kanek no komunidade sira-nia uma hetan estragus husi akontesimentu loron 4 no iha loron 6 fulan Marsu. Akontesimentu ne'ebé akontese iha Viqueque, suku Makadiki, postu administrativu Vatulari, hafoin militantes no apoiantes sira fila ba ida-idak nia uma. Aleinde ida-ne'e mós, iha insidente ne'ebé mak ita hotu akompaña, la espera horisehik mosu iha munisípiu Baucau, tantu mós iha munisípiu Viqueque, ne'ebé mak rezulta ita-nia sidadaun balu hetan sasán estragus, no na'in 16 vítima husi perturbasaun dia 4 no dia 6 horisehik. Iha Viqueque, bainhira apoiantes no militantes remata kampaña, fila ba ida-idak ninia rezidénsia, halo agresaun fízika, hasoru malu iha área suku Makadiki, postu administrativu Vatulari ninian, ba apoiantes kandidatura prezidente na'in-rua, no akontese mós estragus no konflitus apoiantes no militantes husi kandidatura na'in-rua iha postu administrativu Baucau Vila, Fenilale no Quelicai. Maske ho akontesimentu hirak ne'e, Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, nafatin agradese ba kandidatu na'in 16 ne'ebé kolabora di'ak ho PNTL, hodi mantein nafatin estabilidade, seguransa, dezde hahú kampaña. Portavós ne'e mós husu ba ekipa susesu husi kandidatu na'in 16 hodi kolabora nafatin no autoridade seguransa hodi kria pás no estabilidade durante kampaña eleisaun prezidensiál iha rai doben Timor-Leste. Husu mós ba públiku atu hakmatek hodi labele rona boatus, nafatin kontribui ba prosesu kampaña no evita krime eleitorál. Husi akontesimentu krime eleitorál iha munisípiu Viqueque, Baucau no Manufahi, hodi submete ba prosesu investigasaun. Reportajen Dirsa da Cruz, Deolindo Carvalho, Televizaun Timor Post.